Atalofato lo Samoa Entertainment TV ile amatanga nei foi vai aso mai pia. E lata il se fulu afe tangata leo mo fai na malanga mai tanto tunu ui to tonu masina fa mawina au kuso lua o lua. Ina woto te tala ya la va amtua oi fa va malo mo tangata malanga sia si mai Samoa. Mo fa mawina il officio fa numero fa mo Samoa mo au kuso lua o lua e iva afe fa se la ulima ono. Ila tonu taunu umai ma fa mawina. Ai o leono afe tolu se lau sfulvalu le nao fa i o tangata asia si mai i atunu SS. O mai tawina le afianga o le au fa i o tangata malanga mai mo le masina o kuso lua o tasi tolu ia o kuso lua o lua. Matoi mai tawina fo i le isi afianga o tangata taunu umai il taimi o le covitis fruiva talu mai le amatanga o le lua o. I fa maumanga lava i o tangata taunu umai i Samoa mo le masina o kuso lua o lua e tolu afe ma le lua sifulu. O ila tota mai tai, ma le lua afe iwa se lau lima faa o ali. Mai, o lo numero silia i lava tangata malanga mai New Zealand e lua afe ono se lau faa. Pito atu iai Australia e afe ono se lau lima valu na malanga mai ai. Amerika Samoa na alfitu se lau sfluiva, mai Amerika i matue tolu se lau valu ono. O le telo tangata malanga mai e asiasi mai i wo ma ainga. Ai o le luful fitu tesima le ono pasene o tangata tafa o mai petai. O le se fulu te si malfitu pasene o tangata taunu umai i Samoa, mo le masina lava o au kuso lua o lua, mo malanga whaapis nisim fontanga, ma le tasi te si malfa pasene o tangata na ui mai mlai ba lele i faleolo, mo isi atunu. O le a New Zealand, le en wha mawina le telo tangata na malanga mai ai, tolu afe, whaase lau male tolu, so atu iai le Fiji Airways, e lua afe lima se lau male lua pasese. Qantas, e afe se lauli maono tangata na malanga mai ai e ale Samoa ea, male talo fa ea, e afe male fitus fuluono, male ono se lauli matolu. O le umilawa na nofo ai tangata ta fao mai, o le vai aso ili tolu se fulu aso. I wha maunga lava i ale ofiso fai numera po wha maunga mo le masina, lava leo au kuso, o le telo tangata asia si mai. Wha afe tolu se lau sultasi sano nofo maula tu ainga, po fale tu maoti ai, o le afe ono se lau sfutolu, sa no foi fale tali malo. O mawala li ilea na su e o silao le lenga il fai ungol vai aso, o silao le lenga na su e leo ilo na usfai, o se tulisi malana whanau il taulanga i le ao tea. Na ta ua ele li komsina mtanga luengo leo awa pa aulongo i tino Filippo na ufsilngia, ele li siopolensia, o le afiafi na mawane ai le ali ima ya le sa, fai ungol vai aso. Silau fa ale lenga o sapu nawa fle alili sa anapu no fo ali i vai telefon sila i lua savai o i lima o leo na pue ina ula ngatu i tangata i tua. Le matanga o le matina, lea sa taon sanga i leo le tunu umulsa i linga o le fo i ali ina ua ia ave fa malosi ni mea totino se tina atu lisi. O tau fia i lalo vai ngā leo ma le afaya iai molianga i le umane o ngā luenga tapena al mtanga luenga. O wha mawina aloa i ai nei i se malianga tustusia le taunu ungo le atoa Samoa lea na wha uma mai utai tutunu ulwai asa taluai. Leo whalau i tele mai nei lea malianga e pe ona wha mua ai ia le whawha atawa inga. E au fia i se whanua i Amerika Samoa, ma se whanua i Samoa nei. E wha atino i ngā luenga Samoa i sa sae, ai wha ape nā foi i ngā luenga wha atino sa sae i Samoa nei. O se whanua e whaafsuiai pe whaatau i lunga o le vale lei o Samoa e lua. Ua malie e sa ili awanoa mo le awina o loa Samoa i Amerika Samoa ma awalai maketi a tili ai o loa lo ngau sia lava i Samoa nei. Ia ftu na e ia la o loa whaaftau ai ai o le whaasao pu lea le lei o oa mai le ngā taifale. Ia se malienga ia la o loa whaaftau ai tu langa tau la fonga matupe mawai. Ia mana ia le vanga tu ma oti pisinisim fa la poptonga i o lato so tanga matina e fai mo le tamau a inga o i tu e lua. I tulanga tau i tupe teum au nanga tau fale tupe ai o le su e ino tusi po le tala o tupe. O malili ei malo e lua ia si tia le atina e o tulanga tau i tupe maua ai o teu ngā tupe ma le whaatinonga ia mai o i o le lei le tala i tupe ma le ta tianga wa la atina e fai. Tulanga tau tangata whai ngā ruenga leipa, o le waha ngā lue whaatasia ia maua manuia tau te mau a inga. Ma wanoa ai o ai inga i tāla whenga iai ma le soi fua o le tangata o whaatino ina ngā ruenga.
O tu tau sota inga, o iai malienga I whalele ia atili ma si itia tūlanga tau sota inga ia au fiai, le fesu iai o ala wha maumaunga mwha mtalanga wha tekonolosi, mai tu tūlanga tusa ai malo lua. Mta upu tau soifua malo loina, ia si itia tūlanga tau wha tinonga o ngā ruenga, ai o whale mai mo na wha totonga. O tūlanga tau wha tontonuina o wha mai, ai o wha mai pipisi e a fiai o tātou tangata, ia tau mawhai wha iti al pepesi, ia whaiani o onga, po le whetu wha ile o sila fia o poto wha pitoa. O hawa noe wha tino aiso e suenga, wheso soan iai, I le wha mawina o to mai wha pitoa tangata whainga ruenga, ia wha malo si au mo wha soto mai, maa ngā waa o tangata whainga ruenga I lunga o le ngā ruenga. O isi vaenga o le nei malienga o lato wha funga ia I tātou tala le vai aso e luma. O foa ia tuai nei il whaia o ngā whaatono ta longa si I mamafa. Le sunga tu au pepe Jerry Walbok. Lana se fulu wafe ta lana avantu ia il malo. Ile taliu mai ia o le au si mai ta longa malo le tau pulenga malpine au reta simo Samoa. O le umane o le tau wa au ele fiongal minsta le atinu uwein so o ia lo le lurs fulu wafe. Ile sunga Don Opelonge le ana pine auro. Ma le sfulu wafe il whaia onga le au si tu au pepe Jerry Walbok. Na whaato a whaaliwa nei loa li whaia onga, ma fōa ilana se fulu a whetala ia I lato na pine siliva o le awa Samoa na ave. E au fiai ta mafusu e tasi, na pine siliva ma le tolo le au sii. Se fulu a whelea, ule lea ka kumalo, kupai a whaia o. Me lea vai ka kupik siliva, o whaaka kupik siliva, au sisi koko, ka mafusu ko kasi o atu, ka singa mea, au kau ki ai, ka whaima ka kuau. Pengo faya faya ka o maula mai to ka longa ala ka olanga koko la ka longa ka mo kuar ka mo ma ke ka lo ke ni pala to mo vidala fa te na ho ni yasu ele fa pe fo la ku e la no fa ma le fa lo malo ma wa lunga la va le fa lo malo ni yasu e mo mo ke fa ya ma le a mo ya le la su wa fe le kai wa fe ka ko mi si di va le ka u ya I ka fa ko alo fa o ele fa ko fi Sau noa tu au pepe, o ia sa soi fuane I ta longa, o le wha mua lava ave tangata ta alo. O le sauninga wha apitoa na tau awai mea lofa ta uai lunga, na whai ele ofisa au tu wha ala paputonga pisinisi ale malo. O le tolu sifulu wafe na wha atupe, ele wha ala paputonga o ta longa peti petinga, gambling and sports lotto ma le national lotto, peitai. O le tuaio na tu wha o ia mea lofa le au ta alo, na wha autua ina ele fionga le minsta ila to o ngafam ta penanga nei, mo leisi taimi ia wawe na avatu le malo taul sanga mo whamoniango le au ta alo. Inisio tala o le sunga ye Rome Lui va o liko mai le fiu ango whato ia lena sola mal whailonga au tu. O le se ia le whale telefoni le Vodafone ma lisi. O le whailonga au tu o le ticket e malanga I Honolulu mtoe fo I mai wha aluail tu pe tolu afe. Lua se lau tala anta pena le pule le company va le Fiji Airways le sunga whaipi vi ali man pulenga. E to lima na manu ei whailonga lima pito I lunga na umai a lua vai asa whalau lua le Vodafone. Na o ielo me na o ane o le to lima. E ese mai si fui whailonga ese. Le tufanga whailonga lea na whaia I le ofisa le Vodafone I malu o fau. I le tai awa nafi ma awai atu I a EPs nisi lo langalongo ina malo silfa moe le nei. E per company a Aliki Wholesale le Fiji Airways ma le sosi o tama mateini tua ia malisi. O isi whailonga nta pena el fal telefoni le Vodafone. O e-charge ta ise lau tala, mo tangata ito lima, na latu whaatau raffle tickets, e le silia, ma le se fulu tala, pe ta ina awhai malo sefo mai le fio ango tua nai, na awai matau aula na whaailonga, o ia fo ina toe maua, le whaailonga, le na tapena le max kai se lau tala al pepa talo loa, ma le ono se fulu tala al pepa talo loa, ma le coffee roaster. O whanga malama simo o whaaftaita fua mai lalo manu, malaki mangele o vai telefou, o tau malelei ma pasua o whangali I maisi. Ele mwhaion awa iatu aina manu malo I whailonga o le amtala lua se lau le Vodafone. O isi whailonga nta pena le SAP, Maxcar, PSC, le aita ito lima en mawhaion na manu malo ai peitai. Ele I o atu. O le wha moe le ana nafi na amata I se sauni ngā lotu pupu. Sunga le whawhengainga ti a kono le tau la Sea Ocas Gabriel. Mai silia le tolus furu la tau na mawhaion awai. E fia im whaururunga o business I lo langalonga o le wha moe. Lau Samoa Entertainment TV mai pia malantau tua le amtanga o nei fo I vai aso. Swa poponga le aso ataya o le alofa o le atua. Ai manuia tuenga o nei fo I aso ngafua.